География знат надо, махын хайрастык чызгай. Географ Микул Ханаклайнысы. Цайма, Микул Харица, Гадасахан, Гадасахан, Тедә дуду, дуду царс. Уйдин захтун, дур-дурма. Азор против надан. Каман лоды, каман ба цау. Уахан лагебашти аналог хозда. Я согласна. Я согласна,